Zoo siab ntau rov qab los ntsib kuv dab neeg cwm chim ntu ob kiag lawm thiab. Nyob li ntu ntawm no yuav muab piav tham txuas ntxiv ntu uas peb twb muab tham tso tseg. Ntu ntawm no kuj npaj tau ntau lub ntsiab lus lom zem zoo mloog kawg nkaus li ib tsoom me phooj ywg. Yuav nqua hu coj caw yaum tag nrho nej txhua leej txhia tus los nrog kuv koom ntu ntawm no. Ntu ntawm no nws kuj tsis yog ib ntu uas txaus rau peb mloog, tiam sis yog ib ntu laug lub caij lub nyoog rau peb txhua leej txhua tus mus ib nyuag pliag tom ntej no xwb, es muaj lus ua tsaug ntau. Vim yog lub sij hawm kev tsov kev rog thiaj li yuav tsis muaj leej twg paub txog cwj chim caj ces nws yog los li cas, thiab cwj chim ho yog leej twg. Nyob li ntawd tus xib hwb nws tsis tuaj yeem yuav paub tau cwj chim txoj kev xav, tsis tuaj yeem paub tau cwj chim lub neej yav tag los. Lub sij hawm no cwj chim nyob rau saum ib lub roob siab siab tag zog. Nws maj mam muab nws xab tes xis coj los mus tuav rau nws lub caj dab teg sab laug, maj mam maj mam rho nrov sib tau ib rab chais ntse ntsuav sau ntaj vaj hmoov. Yog li ntawd cwj chim xav tsis tag, cwj chim thiaj li cev nws sab teg sab xis maj mam maj mam cev los rau ntawm nws lub qhov ncauj. Nws tib kaug rau ntawm nws tus ntiv tes xoo, tib rho nrov sib. Rab ntaj ntawm no yog ib rab ntaj xamurai. Rab ntaj ntawm no nws muaj hwj chim kawg nkaus. Thaum no cwj chim thiaj li tau dhia rhawv rhees los mus kom txuj. Yog li ntawd tib lub sij hawm no xwb cwj chim dhia rhawv rhees tib leeg ntaj nrov fij fwj fij fwj, tiam sis nws ob rab ntaj yog nyob rau ntawm nws ob sab ncaj npab xwb lauj. Nws thiaj dhia tib plhaw tom no txij nkaus ru tsev nrov sib, tib cuam nws rab ntaj ya nrov fwj to nco nrho tshuaj ib tug ntoo, nws muaj li ib puag tawg nrov phaj, maj mam qaug nrov qev voog, tsob ntoo ntawd vau kiag. Cwj chim saib rau tom lub ntsis ntoo os, nws tus xib hwb sawv nres nrhoov nyob rau tod. Nws tus xib hwb thiaj li hais rau cwj chim hais tias, koj loj zuj zus lawm tiag. Cov tshuaj los nws kuj ua hauj lwm zoo kawg nkaus li. Txhua txhua yam nyob hauv koj lub cev nws yeej yug raws li koj lub cev. Kawg kiag rau ntawm ob rab ntaj ntawm ko los nws cia li tuaj yeem loj hlob nrog nraim koj lub cev. Kuv muaj ib yam yuav qhia rau koj. Koj tus kheej tsis muaj tag nrho 48 yam nyob hauv koj lub cev. Hauv koj lub cev 48 yam raug tag nrho 48 tus dab muab kav tswj tag nrho. Yog li ntawd, me tub, koj nrog kuv nyob los txog txij no lawm, koj xav hais tias koj yuav siv koj lub cev zoo li ko, los yog koj yuav rov qab mus nqa kom tau koj plaub cawg yim yam nyob ntawm koj lub nrog cev? Cwj Chim thiaj li hais tias, Xib hwb, koj hais dab tsi li ko? Ntawm no es nws tsis yog kuv lub cev tseeb tiag los? Nws tus xib hwb thiaj li tau teb rov qab rau nws hais tias, Yog lub sij hawm los txog koj yeej paub, koj plaub caug yim yam raug poob mus ua dab ntiag tug tag nrho. Yog li ntawd, lub sij hawm no yog koj xav tau rov qab, koj yuav tsum tau mus tua kom tau 48 tus dab nyob rau hauv ntiaj teb no, koj thiaj li yuav tau tag nrho koj cov lub nrog lub cev rov qab los nawb mog me tub. Cwj Chim os, ua lub ntsej muag ntshaus ntsho, nws ntsia ntsia nws ob sab tes, nws maj mam cev tes mus rho nkaus nrov seeb rau hauv nws ob sab tes. Ua cas tib lub sij hawm ntawd xwb nqaij xob xeeb tawv xab xaws, ua rau zoo li yog nqaij lawm xwb os. Cwj Chim thiaj li tau hais tias, Xib hwb, yog li ntawd kuv 48 yam nyob hauv kuv lub nrog cev ua rau cov dab phem no muab txeeb mus. Yog li ntawd kuv tsis xav mus tawm tsam, kuv xav nyob nrog lub neej ywj pheej thiab ua lub neej nrog koj nyob kaj siab lug li no xwb. Vim kuv tsis paub hais tias nyob rau sab nraud nws yuav zoo li cas. Nws tus xib hwb thiaj li teb rov qab rau nws hais tias, Tag nrho 48 yam nyob hauv koj lub cev, nws muaj txiaj ntsig rau 48 tus dab nyob rau hauv ntiaj teb no. Kuv mam li piav ib zaj dab neeg rau koj mloog nawb. Nyob tau ntau pua xyoo dhau los, muaj ib tug txiv plig, nws tau muab 48 tus dab uas nyob hauv ntiaj teb no coj mus kaw thiab zwm nyob rau ntawm ib lub tsev. Yog li ntawd, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, cia li tau los muaj ib lub xyoo, lub ntuj tsaus nti teb tsaus ntais, niam txiv pej xeem tsis zoo mus ua noj. Tom qab ntawd lub tsev hauj sam nws cia li raug hlawv kub hnyiab tag. Yog li ntawd tus txiv plig los kuj cia tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd tag nrho 48 tus dab no thiaj tau tawm los nyob hauv ntiaj teb rov qab ua phem rau niam txiv pej xeem, caij tsuj tsim txom los nrog rau lub teb lub chaw. Cwj Chim os thiaj li hais tias, Xib hwb, yog li ntawd kuv yuav ua li cas mus ntxiv? Tus xib hwb thiaj li hais rau Cwj Chim hais tias, Me tub, koj twb nrog kuv nyob tau 12 lub xyoo lawm. Hnub no txog caij txog nyoog, koj yuav rov qab mus nrhiav koj niam koj txiv tseeb tiag. Kuv uas yog koj xib hwb tsuas yog qhia koj txawj, koj paub tswv yim tshuaj ntsuab, koj paub txhij paub txhua lawm, tiam sis kuv tsis tuaj yeem yuav los mus ua tau koj niam koj txiv es rov qab mus nrhiav seb koj niam koj txiv nyob twg mog. Cwj Chim os thiaj li hais tias, Xib hwb, kuv tsis paub kuv niam kuv txiv nyob twg zoo li cas. Tus xib hwb thiaj teb rov qab hais tias, Me tub, ntawm koj lub tsho saib rau ntawm ko, koj lub npe hu ua Cwj Chim, raug zwm nyob rau daim ntaub ko, Yog li ntawd daim ntaub ntawm ko nws tau nrog koj los taug dej sab hnub tuaj. Yog li ntawd koj rov qab nce mus rau sab hnub tuaj. Tus twg yog koj niam koj txiv nws yeej yuav paub hais tias koj yog leej twg, thiab lub sij hawm los txog koj yeej paub qee tsav qee yam. Cwm Chim thiaj li nug rov qab rau hais tias, Xib hwb, yog li ntawd kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav mus nrhiav tau 48 tus rab phom ntawd? Tus xib hwb thiaj li teb hais tias, Me tub Cwm Chim, txog lub caij lub nyoog ces koj yeej yuav tsum paub, thiab koj cov nqaij cov tawv nyob rau qhov twg ces koj yeej paub mus rau qhov ntawd. Yog li ntawd os, hnub no nkawd kuj sib tham tso tseg li no lawm. Nyob los muaj ib hnub os, tus xib hwb uas yog tus tuam thawj tub rog rov qab tuaj txog rau ntawm lub tsev no. Thaum nws tuaj txog, ua cas nws ntsia tus me nyuam tub no, hnub nyoog twb loj kawg nkaus li lawm. Tiam sis tus tuam thawj tub rog xav sim seb nws puas muaj peev xwm nqa thiab kav tswj tau rab ntaj ntawm no. Tuam thawj tub rog thiaj li tau hnav ib cev khaub ncaws ntsa os, nqa ib rab ntaj xamalais rhia saum lub qhov muag tsev tsaus nti, tib nkaug ntaj nrov seeb, Cwj Chim pom dheev nws tib rov rau sab tod, rab ntaj chwv npliag ntawm Cwj Chim ntsis tav, Cwj Chim thiaj li tib ntsawg tod los ua ciav ho yog lub nrig lawj xeeb. Thaum no Cwj Chim twb rov muaj tsib rag reb rau tod, tiam sis nws ntaus lub nrig lawj xeeb rov fwb tib lub qe hlaum dub nciab. Tus tuam thawj tub rog pom dheev nws muab nws rab ntaj xamalais tib thaiv nrov nreeb, ua rau rab ntaj xamalais nws dam daws nyob rau saum lub ntsis nrov feeb ntsia nkaus rau sab tod. Tus xib hwb los yog tus tuam thawj tub rog no thiaj li rov rhees ob peb lub rau tom ntej. Nws tau tib cuam tog ntaj xamalais uas tseem seem nyob rau ntawm nws sab tes nrog rau sab ko, tiam sis nws tau ntaus tib lub nrig cua nrov fwj tib teg ntawm tus ko ntaj, rab ntaj ya ceev thiab nrawm kawg nkaus. Cwj Chim tos nco xwb ua ciav rab ntaj nrov tsuag tshab plhawv ntawm Cwj Chim hauv siab rau sab tod, dawg nrheev nyob rau ntawd. Tam sim no xwb os, tus tuam thawj tub rog nws tsis paub txog hais tias Cwj Chim twb tsis muaj lub plawv tseeb tiag. Cwj Chim maj mam maj mam tsa nws lub qhov muag los mus ntsia rau tus tuam thawj tub rog, Koj yog leej twg caw koj lam tuaj ua ntxheb ntxhov rau kuv? Cwj Chim tau muab nws sab tes xis maj mam rho nrov txuaj nws rab ntaj ntsia nrees ntawm nws lub hauv siab. Yog li ntawd tib lub sij hawm no xwb os, Cwj Chim rho rheev rab ntaj tawm plaws los, Cwj Chim tsis tos ntev kiag li ntag. Cwj Chim tau siv tag nrho nws lub xib teg, lub xib teg no xib teg tswj huab. Nws tau siv tag nrho lub xib teg tswj huab ntawm no nrov piaj ntaus tib teg ntawm tus ko ntaj rov qab tuaj nrov fib. Tam sim ntawd xwb tos nco, tus tuam thawj tub rog tos nco xwb ua ciav hnov tib lub pob av ya nrov fwj tib rab ntaj lem rhia ua rau tus Tus thawj tub rog no tib zam rab ntaj nrov ntsuag rau tom ib tug ntoo. Tus ntoo ntawd rhab plhawv, tiam sis muaj zog kawg nkaus. Rab ntaj nws tsis tuaj yeem ntsia rau ntawm tsob ntoo, tuaj yeem tshab plhawv rau sab tod, ua rau tsob ntoo ntsoog tag nrho ib sab lawm ntag. Yog li ntawd, Cwj Chim maj mam saib ua cas nws tus xib hwb twb siv txuj ci los mus ntsawj cov av ntawd los mus raug rab ntaj. Yog tsis li ntawd ces tus tuam thawj tub rog ntawd no nws txoj sia tu nrho lawm xwb ntag. Tus tuam thawj tub rog thiaj li tau tig nyob mus ntsia rau tus xib hwb no. Tus xib hwb hais tias, zoo siab ntau uas koj rov qab tuaj txog thaj chaw ntawm no. Tus me nyuam ntawm koj tsis zoo koj sim ua si. Tib lub sij hawm ntawd tus tuam thawj tub rog thiaj li daws kiag nws daim ntaub npog nws lub ntsej muag tag nrho. Nws thiaj li tau los npuaj npuaj teg los npuaj rau Cwj Chim xub pwg, tsim nyog tom ntej no mus koj yuav yog ib tug saib xyuas peb haiv neeg Hmoob mus tom ntej. Tsim nyog kawg nkaus qhov uas kuv nrhiav kuv nqa tau rab ntaj los mus zwm rau koj lub cev. Thaum no Cwj Chim maj mam saib nws sab teg laug. Yog li ntawd, tus tuam thawj tub rog thiaj li los nrog tus xib hwb no tham hais tias, nyob rau tam sim no tus txiv huab tais uas kav tswj nyob rau lub nroog ua raug hloov mus yog lub nroog Roob Dub. Lub nroog Roob Dub ntawm no, tus tuam thawj tub rog ntawm no, nws kheev yog ib tug qub tub rog nyob rau hauv los lub nroog Roob Dub ntawm no. Tam sim no tus txiv huab tais nyob rau hauv, nws mus koom tes nrog rab ua rau lub teb lub chaw sib ntaus sib tua, yam tsis mus tsis los. Yog li ntawd, tsim nyog koj yuav mus rau tom lub nroog Taj Txaij, koj yuav tau mus pab cov niam txiv laj pej xeem nyob rau tod. Tam sim no lawv tab tom raug ib tug mob uas txawv kawg nkaus li, tsis paub hais tias tus mob ko yog mob dab tsi. Lub sij hawm no tus xib hwb thiaj li hais tias, suav txij hnub kuv khaws tau tus me nyuam no los tu, kuv txoj hauj lwm kuv tes dej num kuv twb muab so lawm ntev, kuv plaub hau twb txheeb dawb paug lawm tiag. Tsis tsim nyog kuv yuav rov qab los mus tsim kuv cov tshuaj dua ib zaug ntxiv. Tsis tsim nyog kuv yuav rov qab muab kuv sab tes mus tuav ntaj ntxiv lawm. Tus thawj tub rog nws thiaj li hais tias, kuv paub lawm, kuv nkag siab. Yog li ntawd, tus tuam thawj tub rog thiaj li hais tias, kuv tsuas yog los ntsib neb li no xwb, kuv yuav rov qab lawm nawb. Lub sij hawm no tus tuam thawj tub rog tau rov qab tau muaj tsis pes tsawg hnub tom qab os, tus xib hwb nws tau txib kom Cwj Chim mus tua thawj thawj tus dab nyob rau tom lub nroog Taj Txaij. Tus xib hwb yeej paub zoo hais tias nyob rau tom lub nroog Taj Txaij, qhov mob uas txawv kawg nkaus ntawd nws yuav tsum yog ib tug dab uas los mus saib xyuas kav tswj Cwj Chim 48 yam nyob rau nws lub cev ib qho twg lawm. Thaum no Cwj Chim thiaj li yuav tau ua raws li nws hais. Cwj Chim os, npaj zoj zeeg, nws taug kev taw mus txog rau nram lub nkuaj nees, khi ib tug txiv neej xob. Tus txiv neej xob ntawm no, nws yog ib tug txiv neej dub, tiam sis nyob rau ntawm nws lub duav tau txaij ob kab dawb paug. Tus txiv neej ntawm no nyob ntev kawg nkaus los lawm. Lub sij hawm no Cwj Chim tau nce ntawm tus txiv neej ntawm no, nws thiaj li yuav tawm kev rhuav mus rau tom lub nroog Tag Txaij. Lub sij hawm no cwj chim tuaj tau peb hnub peb hmo, tuaj tshwm plaws nyob rau tom lub nroog Tag Txaij. Niam txiv pej xeem tus twg los muaj mob ntshuav, cwj chim thiaj li ntsia. Cwj chim yeej ntsia tsis pom dab tsi lawm, tiam sis nws lub siab thiaj li xav ntsia mus rau ib tug dej os. Nws yog tus dab dej uas los mus kav tswj cov dej niam txiv pej xeem noj haus, nws thiaj li tau siv cov dej ntawd. Nws tau tso nws cov me nyuam los mus ua cov dej ntawd los mus noj tag nrho cov niam cov txiv hauv lub zos ntawm no tej plab tej hnyuv tej siab tej ntsws os. Yog li ntawd cwj chim thiaj li thau kiag nyob rau tom nws nraub qaum muaj ib lub me nyuam thawv. Lub me nyuam thawv ntawd nws tsis loj kiag, nws qhib rau hauv nws tau rho ib lub txwm kheej kheej tag zog. Lub txwm ntawm no yog muab cov qe zeb ntsuab coj los mus hov ua. Cwj chim tau laub ib nrog tshuaj nrov tauj nyob rau tus dej ntawd. Tib lub sij hawm ntawd ua rau tus dej ntawd nws tuaj yeem ncho pa lug thoob plaws nyob rau lub zos ntawd. Thaum no cwj chim los txog rau hauv lub nroog Tag Txaij uas yog nyob rau hauv no muaj tus txiv huab tais lub npe hu ua Thiaj Yaj. Tus txiv huab tais ntawm no nws yog ib tug txiv huab tais saib xyuas mej laj pej xeem yam zoo kawg nkaus, tiam sis nyob rau ntawm tus mob no nws thiaj li yuav tsis muaj peev xwm yuav los mus kho tau, thiaj ua rau cov niam txiv mej laj pej xeem nyob rau hauv no raug mob quas ntsuag coob kawg nkaus li. Lub sij hawm no cwj chim maj mam maj mam mus rau pem hauv dej, nws rov qab thau tau ib lub txwm. Nyob rau ntawm lub txwm ntawd nws yog ib tug kub tshis. Yog li ntawd tus kub tshis ntawm no nws tau muab hov dub dub tag zog. Nyob rau hauv nws thiaj li tau muab qhib nrov pwb, ua rau nyob rau hauv ncho pa lug xwb, cwj chim thiaj li tau muab coj los mus laub rau pem lub hauv dej, ua rau tus dej ntawd rov qab ntshiab si li qub. Thaum uas cwj chim tsis tau tso cov tshuaj no, tus dej no nws ntshiab tau dub tsaus nyo, tiam sis thaum uas cwj chim tau laub cov tshuaj no mus, ua rau cov dej no ntshiab ntshiab tag zog. Muaj tej lub pas nws txij duav los tuaj yeem pom rau puag hauv qab thuv, thiaj li tau ntws mus rau nram lub nroog Tag Txais os. Yog li ntawd cov niam txiv pej xeem thiaj li tau mus cug cov dej no los haus, ua rau lawv cov mob rov qab zoo tag nrho. Yam lawv xav tsis txog thiab faj tsis txog hais tias yuav vim li cas tib ntsais muag xwb cia li tuaj yeem ua rau lawv cov mob zoo tag nrho. Tib lub sij hawm no, cwj chim tau nce los ntawm lub nroog Tag Txaij ntawm no, nce mus rau puag saum ib lub roob siab siab tag zog. Cwj chim tau mus zaum nyob rau pem ib lub qab ntoo loj loj kawg nkaus. Tsob ntoo ntawm no nws yog tsob ntoo ntsuag. Tsob ntoo ntsuag ntawm no nws xam maj loj li 300, tiam sis nws tsis muaj txog ib daim nplooj, muaj tsis txog ib tug ceg. Nws tsuas yog hlw rws zoo li tus ntsuag nyob rau pem saum ub, cwj chiv tau los mus zaum zaum nyob rau ntawd os. Tib lub sij hawm ntawd ua cas nyob rau ntawm tus ntoo ntawd nws cia li txawm hais rau cwj chim hais tias, Thov hawm koj tub huab tais cwj chim, ntawm no kuv yog tus dab saib xyuas ntawm tus ntsuag ntoo ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no cov niam txiv pej xeem muaj mob vim yog muaj tus dab dej uas yog tus dab phiab nyob rau hauv thiaj li ua rau kuv tsis muaj dej haus. Yog li ntawd, hnub no koj tuaj txog lawm, kuv yuav qhia nws txoj ncauj ke rau koj yuav mus txo, yuav mus tua tus dab dej no kom tuag. Yog li ntawd txhawm rau qhov cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus tsis txhob muaj mob. Noj qab, noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Muaj lus ua tsaug thiab zoo siab rau cov niam cov txiv nej los koom koom kuv ntu ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab like, subscribe rau kuv thiab tiv tam, txhawm rau qhov ntu tom ntej los peb yuav tau nug mus ua ke. Nyob li ntu tom ntej no kuj yuav muab piav tham saib cwj chim yuav mus tua tus dab phiab, yuav tua li cas thiaj li tua tau, thiaj li yuav pab tau ntawm lub nroog Toj Txaij ntawm no dim los ntawm txoj kev nyuaj siab lwj siab. Es thaum kawg no muaj lus ua tsaug ntau.